Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Arcuir uqshawq siq arlawr maqgha lar. Nuinui nui nae-euq ja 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 nae-euq myanlar mae arlawr. Ngaq tsawrmyanr arlar muiqlae guqlaer lawr lawr. Guiqlanq huiqma gar aryamq heuyamq par za nae, Vietnam-euq gaqduq lawr, Vietnam meuq-anr nae lar maqngeur-a lawr. Durler nga laq? Durler nga lawr. Khoermirnae gar aryamq kharjav lafkhoer gar ghoe nae-euq gar Jarlif tiqkawv lawr gui ma lawr, aqcuiv nymr nymr laer-eu jeq aryamq kharjav lor-eu. Aqduimaf tiqkawv lawr gui ma. Khoerngae tiq nyiq smr. Smr. Yawf, aqyawf tsovnaeq-ir-awr, aqjox-a. Yeqsur Khoerngae, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq aernaeq-euq mae. Caer myanlar-euq taq-awr, myavni jav-awr khawf, yaeq-eu tsawrhaq uicuiv taef mae. Khoermirnae, aqyawf-euq Keuka zmq baebae mir-aer arcuiv keuvle kavlar nga lawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Haigar caer myanlar taq-euq ghawqmya jav khawfni-euq caer yaeq-eu tsawrhaq uicuiv taef nga laer aer-eu mae. Uicuiv taef-eu uicuiv aernar, ghawqmya maqjav gar aer mae lawr, ghawqmya maqjawr gar lawr. Uicuiv aer sher. Uicuiv aer nga jov-aer aqjox janr le nawmaf uicuiv janr ngae. Ngar haiq laer janr le. Aqkaq heu khoerngae baqnae lov janr janr jawr hawr ngaq lawr, uicuiv aernar haiq mirmae taef-a, mirmae taef-a laer aer mae lawr. Aqnymr waeq lov janr mae lawr, uicuiv cuiv taef. Uicuiv cuiv taef lawr. Teumirnae mirnan gar-anr oeq meuq ngaq meuq lafkhoer oe nae ja ngae, ya ja caw ngae lawr. Nawmaf jov ngar Kalizaq myav jawr-aer nar uicuiv taef-a aer-a. Uicuiv taef-a siq laer. Maeq-eu tsawrhaq uicuiv taef-a laer lawr, uicuiv taef-a laer. Ghawqmya gar yagaq ngae uicuiv taef-a laer yagaq nya lawr. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu nyiq par khof dzaq-ir nga lawr. Nyiq par khof dzaq-ir ha. Maeq-ir-eu tsawrhaq arcuiv myaqlar dur laq. Iqnan keuvni maqlof nga siq-aer lawr, ขาดแรงงาน aer nga lawr. แรงงานต่างด้าว khawf pawjawr lar nga siq-aer lawr. ขาดแรงงาน ขาดคนที่จะออกไปประกาศ Miqyaer dawq maeq-ir-eu tsawrhaq cuiv maqlof nga laer aer nga. Caer myanlar taq nga laer lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aqduimaf ya arsaq saq nga yar gui-eu tiqjeq-aq, ir-awr nae maeq-ir deuq-eu myaqlar ni aqjox janrnya paq nga aernar, uqshoe arsaq saqlaq-eu Miqyaer dawq aer-aq, Miqyaer-anr tanqshar-awq aer mae lawr. Miqyaer shar-awq laer, guiqlanq shar-awq laer. Heumirnae heu tiqjeq nga lawr. Irdov-awr nae maqmaeq-ir nya deuq-aq guiqlanq shar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aqduimaf Jarlif yagui laf nga tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur gawqjawq ghawqdur doe doe ir-awr, pu doe doe ir-awr, meuq-eu lafkhoer doe doe ir-awr maeq nga tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq myavnuiv nae yamawr mirnae, ghawqshar shar ghae-eu tsawrhaq yamawr mae. Ghawqshar shar ghae-eu tsawrhaq, uqshoe mirshawq yagaq ma-ar lawr. 25 khof byanlar ma laer, Vietnam meuq ir nae, ir lar lar can, yawqmuiq-ir yawqjir ir lar can. Ya ir-euq mawr mirnae-euq, tsawrhaq yamawr-euq mirnae, byov-ir taq-euq saflar ghawqshar shaq ghae nga laer, heugar maqya ir hawdeuq-anr tsafgaq lar-euq. Ya ir mawr-eu mirnae, maqir mawr lawnmr-aq dzer dzer laer taef mir lawr. Ya ir mawr haw-euq myav jawr nga gar hae. Ya ir mawr taef maqngeur, iqnan aqduimaf jawrgar lavmawr nga. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, byov-ir-eu saflar teu yawqghaq navluf gar-a lawr. Saqlaq deuq gar taef maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr khoer aqsur surghaq aernar, myavmyav tiqpav nav ngaqshaq nyaef-eu tsawrhaq-a lawr. Sanqbof yawkhav dzawrgor deuq taef-awq maqngeur-a. Uqmya pov, ngar aqsur ghaq le laer Yawhaiq narhaq maeq lawr, ngar aqjeq janrnya laer lawr. Ngar aqjeq janrnya laer. Yawmyaq pov Yawhaiq noeqteq mae. Yawhaiq noeqteq mae-a lawr. Teumirnae uqshoe aer-eu jeq-aq guiqlanq sharnya mae-a lawr, guiqlanq sharcaw-eu. Haeqgar tiqkawv lawr gui ma. Tiq nyiq smr. Tsawrhaq taqdawq tiq, เพราะว่า Byov-ir-euq saflar, aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha tiqjeq nae nav lavbyov haw law maqsiq. Aqnymr myaqmyaq ni lavbyov yamawr yawkhav yamawr jeq-aq แว่นตา. Uqduq khoertav yurtaq nar gar ir-a laer pov. โทรศัพท์ pov. หน้ากากอนามัย gar byov lawnmr maqpov ya. โทรศัพท์ nae pov-a khoer yawpoeq mirnae. หน้ากากอนามัย gar byov nar mqpar caw tiqpov geuf nar bidzae. Byov-ir taq-euq tsawrhaq, byov-ir taq-euq saflar, povkhof-ir ghaqduq yawqghaq nav-eu gar mae de. Heu ngaqli ardov ghaq, ngaq-anr tiqnan keuvle-aq heughaq byov-aq. Aqli-or, aernaeq nga, ngar nawq aqbar yur nae tiqpov ja-ir mawf nya laer taqja-ir siq laer, nar nymr nar aqyawf maqjawr-a. Aqyawf yufkhav nmr-aq nymr-a. Taqja-ir-a, mirnae khof keuv taqja-ir-a, aqyawf maqjawr mir ja-ir pov-a. Heu ngaqli uqcif paw byov-ir-aq, yawbui buima tiqbui yagar-anr sheuq-ir nae-euq paerkhanq hmq dmluf mae. Byov-ir-aq, nar ngar yawbui buima lafkhoer jawr beu lawr. Nar aqyawfmaf hawr nae aqyawf khof nar, nawmaf lof nmr nae jawr-a. Ngaq lar ปริญญา uqcif paw byov-ir nae aqyawf nyaf ma zaq beu-eu, aqyawf nyaf khof zaq beu-eu shaqyaer shaq nga. Ngar beu maqsiq nya nga lawr. Aernae arsaq saq-aer nga povmawr mae. Arsaq saq nga povmawr-euq, povmawr-euq khoer lawr. Ngaq jir ghawqshaq shaq par ghae nya lawr. Aqjox ghae-euq byov lawnmr laer lawr. Byov lawnmr laer. Teu-aq ngaqzir lafkhoer keuvle mae lawr. Nyiq jeq tiqjeq ngaqzir lafkhoer keuvle-aq byov-ir-eu jeq nar, ngaqda shir-aq, shir-awr nae byov-aq, gaqshir maqsiq. Khoertav maqdzaeq ni lawr, pov-ir ma laer tiq ghaq maqcawq-a. Aqyuif aqnyir deuq-awq, haqkhoer Nuima lafkhoer lawr, byov-ir-euq saflar laer ja keuv nar ngaq-aq tawr tiqjeq ghae nya. Byov-ir taq-euq saflar poeq-eu saflar poeq mae laf, aqyuif aqnyir deuq? Poeq mae laf? Poeq mae. Poeq mae de, saflar poeq mae. Teumirnae yalaejae-eu, yalaejae-a. Yalaejae-a, ya arpoeq yabi-a. Arpoeq yabi-a. Kof khof shiq khof byanr nga lawr gar, arjeq, tarmluf-anr gar khaqlo byanr tsawrhaq 13 ghaq byacaev-anr nae lawr. Mirghaq khanqlan yasiq tsawrganr-anr tsawrhaq povlar maeq lawr. Pyur armyav jir maqsiq. Tsawrhaq povkhof laer laejae maeq lawr. Byov-ir taq-eu tsawrhaq. Mirkhanq khoertav nae aqsiq tsawrganr-anr deuq laejae laejae pov-eu mae. Arsaq saq ngae povmawr mae. Byov-ir-eu taq-eu tsawrhaq. Aqyuif aqnyir deuq-or, Aqduimaf arpoeq baw-eu jeq byov-ir gar-anr aryaq ya zmq mae de. Aqnymr pyur bif-eu aqyawf awq dzaeq-a. Pyur bif tav maqtser khavdzaeq-a aqjeq-a aernar aryaq มีเวลาไหม ไม่มี laer laer mae. ว่างไหม ไม่ว่าง ว่างแต่กระเป๋าตังค์ Uqmya pov lawr aqduimaf uqshoe aer ngeur sanr-aer, Sanqpaq Yeqsur can can-aer gawqdawq pu doe doe-aer can can-aer maeq-aer yamawr ngeur sanr-aer, aqyuif aqnyir deuq-or, aryamq jav nar ni lawr, lafjav nae nawr can-ir khawsher. Can-ir khawf nar khoer lawr, aqdui harmyav mawrlar nar yawqha nae yamawr jeq teu ghawqshaq gaq-eu jeq anrlar. Maqir dov khoer-aq, aqcawq nae ja taef yagaq khoer-aq, khoer tiqjeq-a. Nawr irkeuv hawsher, lawr, irkeuv hawsher. Aqnymr beu aqbar khawfni-euq jav nga lawr, aqgaf irmawf yar jeq ter khawf mae-a lawr, video YouTube khawf mae lawr. Aerkhawfni, khoertav mawf dzaeqdzaeq-a geujeq-aq, irkeuv mawf-eu, irkeuv mawf-eu, ur gawqjawq jawq ร้านกาแฟ hmq, baqdawq dae ghaqdmq irkeuv mawf-eu aqbar hawhaw-aer, irkeuv mawf-eu aqbar taef maqngeur. Aqyuif aqnyir deuq nawmaf jir irkeuv hawsher lawr. Vietnam meuq irkeuv, Lao meuq irkeuv, Ma meuq irkeuv, Laqbui meuq-anr, Taiq meuq-anr, Taiq meuq-anr nga laer maqirkeuv jir uqmya gar jav siq de. Maqir dir uqmya gar jav siq. Teumirnae, haeq laer kurcawq mawf ya nga. Byov-ir-eu saflar yawpoeq jeq mirnae, aqduimaf ya laejae-a laer, yawpoeq jeq mirnae, aqduimaf aryaq ya zmq-a laer, yawpoeq jeq mirnae, yawpoeq jeq yabif-a laer. Uqshoe Vietnam mirkhanq-anr uqduq tanqnymr tsov-a aer mae-a lawr. Nawr jir tiq ghaq maqlaq gar-anr keuq-ir mawf-eu. Kaqpyawr gawq gar-anr iqbawr tiqsiq taef-awq ghaqpaq lawr. Yawcuiv nya-ar taqnoeq, aqyuif aqnyir deuq-awr, yawcuiv nya-ar taqnoeq. Yawcuiv nga laer nawr nuima keuv nae damq nar Miqyaer mirkhanq-anr gardanr tsoeq-eu mae. Cawq tiq ghaq ngar jawrgar lar-aq lawr, lar nae-euq กาแฟดริป janrnae bidawr nar, tiq ghaq ghae nar aqlaf aqlaf laer ghae lar le. Haer aqjeq ghae nya nawq-aer nar, กาแฟ yawtav nya aer laf. กาแฟ maeqlar-eu yawqghaq uqmya ghaq lawr. Nar tiq ghaq nar, กาแฟ yawcuiv bidawr nae-euq of-ir-aq, of-ir-aq khoerghaq tiqjeq mae-aer, of-ir nae nyiq pov tiqpov lar nga. Mirnan nan nawr ngaq-anr กาแฟ arcuiv cuiv taef-aer sher-anr nae bidawr-eu khoer ngaq nuini nyir-a aer le. Nuikhanr maqshir nya laer, tov noeq le nga, ngar tov noeq khoeq le laer laf yadawr ngae lawr. Ciq-ir nae shir-anr nya tiqpov laer shuf jir-aq le. Arlo nar yawdzuq dzuq-anr nya jir-aq yawjir dawq khoer nga peuq. Yawcuiv ngar taqhaw teq-a lawr, yawcuiv ngar taqhaw teq. Miqyaer-euq mirtsaq-anr gardanr tsoeq-ir mae. Nawr guiqlanq shar-eu nawr tiq ghaq taef shar nga jeq maqnga. Nawr khar noeq keuvlar ngae guiqlanq shar lawr. Teumirnae, caeryaeq-ir-eu garhu-aq caeryaeq maqnaeq-a lawr, yawdzaq-anr ngae. Caeryaeq nar yawqha paeqzaq tav yawkhar maqyaeq-a, aqngaq sheuq sheuq-aer yaeq-ir maqnae, yawnav-aer. Nar khoer yaeq ghaq diq ghaq caerjir yawmuiq par yayur taq mae-a lawr. Khawqcaf arjir maqbi dzaqlar laer. Sanqpaq Yeqsur caer aqjeq-anr dur nga aernar, iqbaxzaq-anr byov-ir-euq saflar-anr ciqcaev taq mae-a lawr. Iqnan iqbaxzaq Miqyaer maqjan deuq nawr ngar siqnya mae. Aqduimaf Miqyaer janlar beuq-a lawr. Miqyaer maqjan deuq aqyawfmaf arsaq saqlar ngae aqgar ya ir-a laer siqnya mae. Miqyaer mirkhanq-anr maqya le lar siqnya mae. Heugar jawr-eu aqma aqda ghawqmya ghaq nga-a lawr. Zaqguq yawkhav maqjawr nga-a lawr. Aqma aqda tiq ghaq zaq guirga dawv-ar nae, guirga maeqdzaq jan-ir nar aqjox ja jan. Yawkawr ma-ir nae ciq-ir mae-a lawr. Tiqjeq jan-ir mae, tiqjeq paq jan-ir mae. Argaq ka-awq ngir laer garnyae nyae maqjawr-a. Haqngir laer tiqjeq-aq jan-ir mae. Gaqka-ir nga teu beu laer maeqdzaq-ir keuv nga laer tiqjeq jan-ir mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Haeqgar ciqcaev nae aer ma nga. Iqbaxzaq byov-ir saflar deuq yawqnan nav shir nmr mae. Miqyaer maqsiq nyani, nawr tiqjeqpaq maqjanr ni tov jawrcoer nya lor. Tiqjeqpaq janr maqngeur mae. Aqgeu jeq-awq tiqjeq guiqlanq shar caw la? Pyur damq la? Maqngeur nar ngar ircawq ma saqlaq-or laer, saqlaq-eu paeqtar-awq sheucaw le taef-a laer. Ircawq teu jir yawlmr nya tiqjeq lawr. Gar aer ngar saer, ircawq, oeqcawq, cawqbaw, maernmr deuq-or, aqyuif aqnyir deuq-or, byov-ir saflar yawqghaq navluf gar mae de. Byov-ir saflar teu tiqghaq taef-aer ir nar, ir nya mae tiqkhaeq-a. Aerkhawf ni ir nar, ghawqdoer doerlar baw-a. Aerkhawf ni ghawqmya gargor mae, ya ir-aq, ir nar irkeuv nya byanler mae-aer lawr. Heugar I can aer nga lawr, heu nar paqlaq dawq nga lawr. I can. Aryamq jir keuv-ar mae-aq. Aryamq maqjir nae lawr, 24ชั่วโมง jav-eu. Aqyuif nyir deuq heugar I can nae heu paqlaq dawq nga. Maeqnui nui tae nar I can, I can aernar, ngar janrnya ma aer-a. Dawqtsuif tov jav. Nar I can taef maqngeur, you can. Paqlaq dawq yawdawr dawr aernar, you can, we can, together. Teumirnae aqyuif nyir deuq, heu-aq, aqduimaf yawqghaq navluf gar, zaq khoerghaq gar, guirgar nar maqbi gaka-ir ni, gaka-ir gar tiqjeqpaq janr. Ciq-ir laf, ngaq nar gurgaq laf taq gar, gaka-ir de laer, mawrlar mawrlar-aer. Or, aqyuif nyir deuq-or, ngaq beu ghawqshaq shaq ghae nya, byov-ir haw-euq jeq ngaq zir lafkhoer keuvle mirnae byov-ir-aq jer aernar, tiqnan nyiq pov Miqyaer dawqmaeq-ir laer, cawq tiq nyiq ghaq byanni aernaeq le-a nga jawrgar, ngar Miqyaer dawqmaeq-ir de laer, guiqlanq shar caw de laer, ir-awq aer ma. Aqgeu paw ir aernar, largawv gawqma tsaev nya lawr laer la. Largawv gawqma tsaev nar largawv gawqma hmq-aer mae lawr. Tsaev nae ir ma de aernar, ir nar ir byov-aq. Ir byov nae tiqjeq maqngaeq laf. Ir nar, uqcawq paw, uqcawq paw maqngeur, uqcif paw nae, uqcif paw dawq ja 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 jawr le. Khoerdeuq aqjox aqgar irkeuv siq mir-a le laer. Ja ja tiq ja jawr nar 11 laf dov ngae lawr, dawq ngae ngae laf. Or, maqpar ghae nya mir-a de laer, aqgaf jawr maqsiq laer aer laf. Khoerdeuq nae nyaef-aer nae-euq aqgar deuq-anr siqtaq-aer maqsiq nya de laer. Cawq nyiq ghaq dov-aer lawr. Uqcif paw uqyaer yaer yaer-euq danrtav le gar-anr, puq le gar-anr binyaef nga, binyaef-aer nae-euq sheuq-ir nya jer. Aqgeu deuq jawr maqsiq nya de, guiqlanq shar caw de laer aer laf. Guiqlanq shar caw taef-a laer aernaeq le-a lawr. Khoerghaq maqpov khof-ir-aq, maqpov khof-ir-aq khoer-aq, tiqkhaeq nar uvlar maeq-a lawr. Binyaef taef mir lawr, maqnyaef ur mir lawr. Nar, nyiq ma tiq ma, guiqlanq dawq-aer maeq-ir ma aer ma khoer, naqkawq largawv tsaev nae ir ma laer, ir ma laer, largawv tsaev hawjeq aertaq-a lawr. Largawv tsaev-ir ngae naqgaq nga jawrgar ngaeqlaf de laer, tsaev-ir dzeur maqde laer ngaeqlaf de laer, tsaev-ir dzeur maqde laer ngaeqlaf mae. Nar uvlar nga jir nanbar bar taq beu aqgeu nan uvlar laer lawr. Aerdov nar-euq ni-euq siqnya taef-a lawr, maqaer dov-a lawr. Yawqpov nar nyiq khof smr khof byan tov lo ghae-a lawr. Ir tsaev nar ngaeq khof laf, uvlar keuv largawv lar uq tsaev lar nar ngaeq khof laf laer, nar tiqnan maqngaeq khof laf pyeuf-ir-aq, nanbar bar taq tsaqlar-euq maqngaeq khof laf. Aqgaf ir mir-a laer, nar siqnya-a lawr. Maqngaeq khof laf, maqngaeq khof laf nar, nawr jawrgar maqngaeq khof laf nar, haeq laer noeq ghaq-a laer aer lar. Binyaef maqde laer, tov lof aermawf mae laer aer. Arlof arsaq saq nga, tov ghaq lawr. Nar heugar-anr povkhof-ir-eu gaqduq-a lawr. Saqlaq lor, saqlaq Kalizaq mur uqmya ghaq laejae ma lawr. Byov-ir-eu uqmya pov Miqyaer-euq gar mr-ir-eu aqcawq yawqgar yawq-ir mr-ir-eu teu ya laejae mae-aer lawr. Laejae-eu khoer ya shaq mae de, yabi ngaeq mae de laer uqshoe gar tiq ghaq yadov gar dur mir-a. Khoerlof ya ir mae laer siqnya siqnya-aer khoerjeq pyeuflar de tiq nyiq smr laer. Heu Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqzif lawnmr-aq maqpar ir-a lawr. Miqyaer ghoer-eu gaq jeq ziftaq mir ir mae. Miqyaer gaq mir ir mae. Byov-ir-eu saflar deuq-anr gaq mir ir mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, myaqmyaq ni maqir haw nga lawr. Bi ir mawf nya. Bi ir mawf nya. Ir khoer ngaq nae ngaeq gar mr maqdur-a lawr. Yawqhar yawqha Sanqpaq Yeqsur uqshoe-aq, ghawqshar shaq-aer ghae-eu, ghawqshar shaq-aer ghae gar yamawr-aq, ngar ghawqshar shaq-aer ghae-eu aer nga laer-aq, nawmaf nuima maqkeuvle beu-a lawr. Ghawqshar shaq-aer ghae khoer lawr. Yawqha yawqha irmawr nar ghawqshar shaq-aer ghae khoer nawmaf nuima keuvle mae. Arbaev caer yurtaq-awr nae, saqdeuq saqpir yurtaq nar, aqkaq deuq aqduq khaq jur dovle-a, zaqguq deuq. Aerkhawf paqlaq nar duqkhaq maqdov le-a, teu aqjeq-a laer par nar lar siq. Uqmya pov aqdui-euq nuima maqkeuvle mir-aer maqlar keuv mir-aer lawr, aqdui ha khoerdeuq aqjox ghae nga laer maqsiq lar-a lawr. Teumirnae bi irkeuv mawf nya. Yawqha myavnuiv nae bi ir, bimawr mawf nya laer mawr nae-euq nar, nuima gaq-eu Miqyaer gaq-eu jir myaqlar-a lawr. Teumirnae aqkae heu-eu เป้าหมาย aqkae-euq arpyar tiqjeq nar, Miqyaer-euq dawq mirkhanq doeni gaqdoe-ir-eu, gaqdoe-ir ni laer lawr. Heu ngar uqshoe ngar saer caer yaeq-ir-eu, caer yaer yarma ya ngar tsawrhaq maqloq-a laer ngar saer lawr. Teumirnae kurcawq le-a lawr. Nawr aqgeu jeq janrnya le laer, nawr aqgeu pyawq-anr mrnya le laer, nawr aqgeu pyawq-anr cawba nya le laer, nawq-euq nuima shaqdaef shaqnar teu nawq-anr aqgeu pyawq-anr anrlar nya laer. Teumirnae I can กรรมการ deuq daer mr nae maqpyeuf ler nya. I can กรรมการ deuq bawq nga laer, gar cawba laf-euq deuq jir guiqlanq huiqma-a lawr. Zawr par cawba mae, guiqlanq huiqma. Miqyaer maqngaer-a lawr, Miqyaer maqngaer-a. Teumirnae heu iqnan I can heumyav khof khovlar-euq lawr, tiqnan sar tiqnan Miqyaer jaceuq jeq dovlar mae-a lawr. Teumirnae yawqnav lof kurcawq mawf nya. Iqnan ngar garlar-euq kurcawq mawf nya nawmaf-anr. Nawmaf ngar uqshoe aer lof-aer, iqbaxzaq saflar byov-ir-eu aqyawfmaf-euq arsaq saqlar ngae aqgaf ir-a laer nawmaf siqduq taq mae. Heulof-aer siq siq-aer siqnya siqnya bi ir lor. Bi ga puf ir lor, bi ga ka ir lor. Maqngeur nar, Miqyaer jawr paw uvlar-awq. Maqngeur nar kurnoeq-awq. Tiqjeqpaq ghaq-aer nae bi noeq ler-awq. Lavnoeq-awq. Teugar taq ir laer gur-awq. Arzaqzaq gur ngae maqaer nar gur khar le-awq. Heugar saqlaq deuq taef gar maqngeur-a lawr. Saqlaq deuq taef gar maqngeur, yawqghaq navluf gar, yawqghaq navluf tiqtiv-aer mrnya jeq gar mae. Teumirnae uqshoe uicuiv aer mae lawr. Uicuiv jav deuq uicuiv damq-awr, uqmya jav deuq uqmya damq-eu. Damq khoer-aq pyur shuir taef-aer maqngeur, aryamq jir ni. Damq khoer-aq aryamq taef-aer maqngeur, ir jir ir mawr. Uqmya pov ir taef-aer ir mawr naeq ni-euq laqkhaq caer jeq jav ganq mae-a lawr. Ir taef-aer ir mawr naeq-eu dawqdae ghaq mawr naeq-ir-eu. Teumirnae ngar haeqgar arsaq saq ma-a lawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aernya-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqkhaer mae heu-a lawr. Yawqghaq navluf khaer-eu dawq mae. Ir-awq. Saflar byov-ir taq-euq saflar kurkhof-ir-awq. Kurnoeq-ir-awq. Heu-aq yawqghaq navluf khoertav-anr bi gaq laer ngaeq-eu Sanqpaq Yeqsur-euq dawq mae. Teumirnae guiqlanq tiqpov shar ma-a lawr. Aqma de iqnan gar-anr Ngamaf tiq meuq sar tiq meuq-eu dawq yagaq ngae, nawq-anr jawr-eu paw janlar-euq tsawrhaq uicuiv taef-a laer yagaq mirnae, nawq-anr jawr paw ghoflar-eu tsawrhaq jawrganq-a siq laer, aerkhawf ni maeq-ir-eu tsafgaq ir-eu tsawrhaq uicuiv taef-a siq laer, Miqyaer-or, uicuiv taef-a aer mir-a, nuima jir nyir nyir ir mir-a, byov ir deuq myadzae. Miqyaer-or, heugar jawr-eu deuq-anr arzaza ngaeq naeq arzaza gurgaq naeq-a da Miqyaer-or, nawq-euq aqzaq ghaqkhaer deuq turlar-awr nae, nawq-eu gar mrnya lar-eu yawqha mrnya tiv yawqha mr-eu, hawr nae yawqha ngaeqnya tiv yawqha ngaeq-eu, khoertiv-anr bi lekeuv naeqlaf da Miqyaer-or, ngeuqshawr yawsanr Miqyaer-or, khoertiv sheuqkeuv naeqlaf. Mqmya pov maqngaeq nya nya laer maqir nya nya laer yawqha yawqha hawteq mae. Miqyaer-or, nawr kurnoeq laf. Yawcuiv yawzaq ngar tiqnan huiqlar-eu mae laer nawq-eu dawqma sarjax tov-aer taq mae. Teumirnae Miqyaer-or, guiqlanq ma de, iqnan gar yaer oe nae yagaq-eu dawqtawvluf, iqnan maqpyeuf lar ngar nishawq pyeuflar taef sarpaeq pyeuflar mae laer nawq-eu dawqma sarjax heu-aq tiqnan daeflar mae laer jan ma da Miqyaer-or. Khoermirnae heu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer guiqlanq shar ma.